How do you say the cat in Italian? Il cane, il gatto, il topo, il lupo. The answer is il gatto. How do you say the bird in Italian? A. L'uccello. B. Il pesce. C. La mosca. D. L'ape. The answer is l'uccello. How do you say the horse in Italian? A. La mucca. B. Il cavallo. C. Il maiale. D. L'asino. The answer is il cavallo. How do you say it in Italian? A. Il lupo. B. Il leone. C. La pantera. D. Il ghepardo. The answer is il leone. What animal is il lupo in English? A. The fox. B. The wolf. C. The dog. D. The bear. The answer is the wolf. How do you say the dog in Italian? A. Il cavallo. B. Il coniglio. C. Il cane. D. Il cervo. The answer is il cane. How do Italians say this? A. La capra. B. La pecora. C. La mucca. D. Il toro. The answer is la mucca. What would this be called in Italian? A. La scimmia. B. Il gorilla. C. Il ragno. D. Lo scoiattolo. The answer is la scimmia. What animal is l'orso in English? A. The bear. B. The whale. C. The shark. D. The dolphin. The answer is the bear. How do you say the elephant in Italian? A. Il leone. B. L'elefante. C. La scimmia. D. La tigre. The answer is l'elefante. How do you say the rabbit in Italian? A. Il coniglio. B. La volpe. C. L'orso. D. Il tasso. The answer is il coniglio. What animal is la farfalla in English? A. The bee. B. The fly. C. The butterfly. D. The ant. The answer is the butterfly. How do you call it in Italian? A. La farfalla. B. La tartaruga. C. La lucertola. D. Il rospo. The answer is la tartaruga. How do you call it in Italian? A. Il maiale. B. Il cinghiale. C. Il gallo. D. L'anatra. The answer is
Il maiale. How do you call it in Italian? A. La pecora. B. L'agnello. C. Il montone. D. La capra. The answer is la pecora.